Molucco in diretta, eh. Mi raccomando. Ore 9:30. Ciao! Ciao. Ciao.